Cun hika kan upa nih a van chimmi ka lung a tling tuk ngaimi cu ka lung a tlung tuk ngaimi cu Laimi kan hruaitu vialte an thang a chia cio sa he kio dah ti lo cu timi kha khat in mi nih an ka hmuh si ahcun kaa lawm tuk ngaingai. Pathian ka thangṭhat. Keimah te hi thangchiat lo um kho ka si lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a ka hruai i Pathian thangṭhatnak ah mah kha ka cang sehla ka nun chungah ka ti zungzal mi cu a si ti ahcun phung ka chim tikah Pathian sihni dawh ka si ka ti tawn. Sihni cu kan kan rianṭuan zei a si. Hunabia tazakhan a um. Cozah le tazan cuai mah hi pa hi a sual dah kaw tiah tiah an sawh cih. A sualnak vialte an kawl. Sihni ta sihni tavuan ce si tiah mah hi pa hi sual hlah kaw a sual lo zia hitin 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 dawk a si ti kha a cozah taza cuaitu sin ah siseh tiatu ci hmai siseh a sual lo zia a ṭanh khawh chung a ṭanhtu kha sihni si. Cucaah cun kei ka tavuan ka ruah ṭheumi cu kum 50 pastor ka ṭuan nain ka ruah ṭheumi cu Pathian an soisel, Pathian an thangchiat, Baibal ca cu e kha an ti, mah kha vialte khan ka ti khawh tawk in Pathian ka ṭap lai, Pathian sihni ka si lai vawlei ah hin ka ti pengmi si. Cucaah cun ka hramthawk tein Pathian bia ka chim cang ka tein nihin ni tiang kaa tinhmi cu Pathian an thangchiat, Pathian an nautat, Baibal ca zeihmanh an rel lo, Pathian Khrihfabu zumhnak kha lak si cu kha an timi vialte kha a si khawh chungin ka fimnak, ka thiamnak, ka ṭhawnnak ummi vialte chungin Pathian sihni ka cang lai. Pathian sihni ka can khawh a si ahcun kaa lawm bik lai. Ka dangdang ka ti lo, ka fim ka thiam cu kha ka ti lo sihmanhsehlaw Pathian nih sihni ah ka hman ti te ka ruah. Le mah kha khan nih nin chung tiang ka kalpi mi si. Hmailei zong ka thih tiang te kalpi ding ah kaa tim. Pastor nih pastor nih mi vialte kan zumtu vialte nih an lung awṭawmnak a fiantertu kan si ahcun Pathian sihni kan cang. Zumtu vialte nih an thilritmi kha kan zanter khawh si cun Pathian sihni a kan cang. Zumtu vialte nih an zumh khawh lomi thil a um si ahcun zum kho ding in kan fianter khawh hna si Pathian sihni a kan cang. Pathian an thangchiat i an lawng ko hmanh ah kan fianter khawh si ahcun kan ṭanh khawh si cun Pathian sihni a kan cang ti ka ruat. Mah kha peng kha ka dirhmun cu si zungzal. Cucaah cun atu ah hin keimah te thangchiat lo ding hi ka ruat bal lo. Pathian an thangchiat lai kha cu ka ṭanh. Pathian thangchiat ding si lo, kan theih lo caah a si, kan hmuh khawh dih lo caah a si, kan zumhnak a tlawm tuk caah a si. Hitin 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 ruah ding si ti kha ṭanh khawh chung Pathian kha ka ṭanh. Mah kha ca khan a ka thim ti te ka ruah. Cucaah cun nan sin ka phak tik zong ah hin hiti Bible phung ka chim zong a siseh, Bible ka cawnpiak zong a siseh, Khrihfabu zumhnak hi zumhtlak a si dah kaw? Jesuh Khrih ni zan nak Jesuh Khrih hi a tho ṭhan lo a titu an um si ahcun a tho ṭhan dah kaw tehte hi zat dawk kan ngeih ti a ṭanh tuk te bak si awk a si ti te ka ruah.